Y finalmente bajamos la potencia al mínimo para evitar que se caliente demasiado. Así es como hago yo la fabada. ¿Alguna otra pregunta? Sí, el teu cinquè lloc aquí a Austràlia ha estat gràcies al teu pilotatge o al Ferrari? No hablo de mi vida privada. Bé, és una pregunta sobre Fórmula 1. Ah, es la costumbre. Bueno, no quiero ir de sobrado, pero la verdad es que todo el mérito es mío. De hecho, si hubiera corrido solo, sin el coche, podía haber hecho podio perfectamente. Insinues que el Ferrari 2012 és una bírria. Birria tampoco. Podría ser peor. Aunque si fuera peor sería el coche de la Rosa. Pero bueno, esta pretemporada hemos tenido muy mala suerte. Es como si hubiéramos derramado sal en 13 gatos negros después de abrirle un paraguas amarillo dentro del culo. Pero ahí estamos. Los mecànics estan trabajando para mejorar el cotxe. Però què impedeix als mecànics de Ferrari treballar fins a dissenyar un bon cotxe? Hi ha alguna cosa que els despisti o...? Bravo. ¿Qué? Presto. Ya sé cómo diseñar el carro perfecto. Zoom una linea per aquí. È una filigrana per allá. Molto bene, carro. E quando arrivo a casa? Magari una. È bella. Molto bella. È bella o non è bella? No, è bellissima. Andiamo. Che pena, Carlo, che pena, la bambina. Roberto, concentrazione. Sì, non va la flappa. Questo calamardo per la destra. Altro per la sinistra. E chiedi qua, il carro più potente. Ma non è potente, è potentissimo. Ragazzi! Da lavorare. Ugli Scarter il Ro Fortera! Falsificazione di la migliore smart. Molto bene. Questo è rosa per la No, Carlo, ha passato una molto buona compra. Bellissima. Accavami il carro che non so che fare il toro. Come la distrazioni, è molto difficile lavorare con te. Oh, Monica, per qui Mamma mia. Ciao. Che? Ah, è bella, è bellissima, Carlo. Guarda il pene, rigati. Continuiamo tra varianti. E non è bella. Beh, non è bella per te, ma nomi, sono la mia preferita, Carlo. Certo. ¡Bella! ¡Bellísima, bella! Pues igual algo de eso hay, pero no hablaré de mi vida privada, ni de la de los mecánicos. Espera, què has volgut dir? Fernando?